Kedamtang Dhansiri havar amei atum 30 angdeng havar Karbi Riso-Nimso Rong Aje kapachunji aphan tirikam amei keseng. Menmeji LAMPS kilik along BJP asong atum chedan jokplot pen kilik kehai. Diphu Town Police Outpost atum aron re pen kangpu pharmacy kanghapdam. Kadokave kachinghon KAT News kelang arat do-an abangphu bangphi aphan sitame pini Karbi Prime Time abirta along pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Pini kechengsi abirta lake Japralangso Jutang Aklam along kevangji 30 angdeng Nihang Dhansiri Jutang Havar Amei kapachunji aphan pini anerlo porphai 12 ra achitim apor pen tirikam amei kesengji aphan mei kapaman pon abirta pherangke Bisnu Lekthe pen birta nangpale. Romesh Singnar pen kachepahemphu pon amei along mei kepha lamthe klardak pen Kangbura Ingti pensi jaipon. Labangso amei along Langchari alohi aman pen KCS tiripi amei klembangphu Harsing Ronghang, Jameson Ronghang, Sarat Chandra Bey, VDC Chairman Silarson Rongpi, abarim MAC Riso Singnar, lapen rat asai klembang Kangthar Bey pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun. Tirikam amei kesengji aphan penang an alam kachethan kachimum kapadopon aphi Riso Singnar aphan meiphu, Dilip Rongphar, Satra Teron, Bina Rongpharpi atum aphan dun meiphu lapen dun meiphi, Khunaram Singnar aphan chunbang, Semion Rongphar, Laichan Engleng lapen Kasang Beypi atum aphan rap chunbang lapen rap chunbangpi. Dihin Rimbang MAC Kadom Terangpi lapen VDC Chairman Silarson Rongpi, Saihem chunbang Donbar Terang lapen Junmili Teronpi, Dihin Asan Chom Robi Rongpi, Daniel Ingti, Lokhiram Rongpi, Nasing Ronghang, Minika Hansepi, Bidya Sing Terang, EM barim atum, Jiwan Chandra Pathak lapen Jagat Sing Ingti atum aphan arpu pekpon. Lapen lason thakthaksi do-an Asan Chom aphanta arpu pekpon. Kevangji Phre niphai 3 pen niphai 5 arni an 30 angdeng Nihang Dhansiri Jutang Havar Amei kapachun pameji aphan chingvai chingsai padoponsi mei pachunpon. Menmeji LAMPS along pini LAMPS kilik kapadopon along chedan jokplot pen BJP pen karjapdun do-an a-candidate atum kehai abirta pherangke Kelvin Terang pen birta nangpale. Menmeji LAMPS along AGM amei padosi kilik padoponlo. Kedamtang ningkan pho angbong Chairman Bidya Sing Teron kejapon kemesen ajok labangso anong me chevan longlo pusi alanglitum cheparo karedi. Kevangji ningkan pho Menmeji LAMPS kachari kachalom ponji aphan puthot abarim Chairman Bidya Sing Teron aphansi Chairman arpu kimi chedonsar pen pekponthu. Lapen Vice Chairman arpu Bolop Sing Kro aphansi pekponlo. LAMPS kilik amei along Karbi Anglong Autonomous Council pen Observer Ditular Hasnu aphan chetoidun pen kilik along chetongdun. আগত লেম্পছখন চলাই গৈছোঁ, এইটো ভাল বেয়াটো ৰাইজে বুজিব, ৰাইজে গম পাব। কাৰণ যিমান পাৰে আপোনালোকে আমাক বাছনি কৰাইছে। যোৱা 5 বছৰ আগতো আমাৰ ৰাইজে আমাক ইলেকশ্যন হিচাপে পাতি আমাক ভোট দিছে, share holder. Bangke didi bangke, amia bangke declare pon ikor ko. New BOP member atum aphan amia ni dini pen declare pon ikor. Latum account bangke 5 years account. Lapente nanglitum mo la body formation dute lagi. Lapen anparta BJP West Karbi Anglong District Committee pen Rana Bahadur Chetri, Cooperative asaikam penta Observer Manoj Ronghang lapen Biplab Mandali atum chetongdunsi ingsamjin pen kilik pajutpon. Somindar adang along pini Sanatan anim kekroi arat atum Janmashtami katalon asonsi Karbi Anglong along ta prekjam adim along arong aje pen Janmashtami talondun. Krishna Janmashtami aphan Janmashtami mate Gokulashtami puta pu. Janmashtami lake ningkan isek pen Krishna amahang kethek katalon arni. Laso arni Somindar adang along Hindu mate Sanatan anim kekroi arat atum aningkanvang ta arong aje pen katalon padopon. Lasonsi Karbi Anglong along ta prekjam adim along mate Arnam kardom ahem along adap apor pen kardom kardi lapen alir alon pen katalon padopon. Non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Kardom, aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat aphan isi birta keme, neli men Longson Engjai lapen asapso neli nanglitum aphan nangchiningri abang lapulo, neli asapso kulat chingku, adim, kulat amen ke Engjai Hotel. Lasi nanglitum aphan isi hini birta keme do. Halaso birta abangke, number one abangke, truck driver tame, driver atum an sitame, anam mate ador kejun pensi ok an sitame pachoponlongpo, ador lake ok an pensi 100. Ajat ok le chui sitame 100 pensi choponlongpo. Lapen hala driver pusitame, jat sitame dak RC number abang si tekang nangpo, lapen kopi a bus driver, kopi auto mahen tame dak amen si tekang nangpo, lapen te 100 ok an sitame choponlongpo. Lapen at kechoponlongji athang abang lalo, pha ok doji, lang ok doji, pare lang ok pha ok hek, vo ok pare Karbi ahan an kopi ma kecho ke labangke, dolaplo, suppose karnu, bahaji, kalangdang, kangmoi, henten labang dolaplo. Nanghumri ik tha, lapen ako nangtum sitame nang visit ik tha. Kardom. Dihin amo phit puthot birta along vangthu-iklo. Diphu Rongnihang Pathar along aron re mate license avepin pen kangpu a-pharmacy VDP ameiphu chunbang atum pen Diphu Town Police Outpost along Paipai niphai 18 arni kapachinidam ateng pen raikom asaikhi atum adim along palidam pen aron re pen pharmacy kangpu aphan nangnepsi Diphu Town Police Outpost along kevan. Diphu Rongnihang Pathar along aron re mate license avepin pen kangpu a-pharmacy Rongnihang Pathar VDP committee atum pen raikom asaikhi atum aphan kapachinidam ateng pen pharmacy kangpu aphan lapen dawai pen pen Diphu Town Police Outpost along an kevan. Rongnihang Pathar VDP committee ameiphu Nurul Amin lapen kongchunbang Prajesh Tokbi atum pen Abdul Adud asopo Abdul Latif aphan aron re pen kangpu a-pharmacy kapangkirji aphan kipu aphong dolo. Sitame alangtum kipu alam patepek pen pharmacy kangpu bam ajok Diphu Town Police Outpost along pachini nangkok pusi pherangke atum angno pachinidun. ঘটনাটো মানে হৈছে, এই মানে লাইচেন্স নাই বস্তুৰ ফাৰ্মেচী গাঁও অঞ্চলত আমাৰ এই ৰঙিয়ান পথাৰত, পূৰা ফাৰ্মেচী আছে, তাৰ লাইচেন্স নাই, কোনো ডিগ্ৰীও ক'ব গ'লেতো আমি দেখাই নাই, একো দেখাব পৰা নাই। এইটো কাৰণে আমি এজাহাৰ দিবৰ কাৰণে আহিছোঁ থানাত। আৰু বৰ্তমানে মানে তাক আমি আগতেও ৱাৰ্ণিং দিছোঁ যেন এনেকুৱা কাম নকৰিবা বুলি, আৰু সি বস্তুটো আমাক আৰু অভাৰটেকেই কৰিছে। আমি VDP হিচাপত আগতেও তাক বুজাইছোঁ যেন এনেকুৱা বস্তুত নকৰিবা, কোনোবা মানুহ যদি বেজী দিয়াৰ পিছত, চেলাইন দিয়াৰ পিছত যদি ইনজুৰি হৈ যায় বা মৰি যায়, কোনে ৰিস্ক হ'ব? সি আমাক এইটো বস্তুটো গুৰুত্বই দিয়া নাই। আৰু মানে কিবা ক'লে আৰু উল্টাকে আৰু মানে কিবা কয়, কি কৰিব আছে কৰক। এতিয়া VDPৰ পৰা দিব আহিছোঁ। অ। যিজনক কি হয়? আব্দুল লতিফ। ক'ত খুলি আছিলে ফাৰ্মাচী? ৰঙিয়ান পথাৰত। মানে আপোনালোকে মানা কৰাৰ পিছতো? অ, মই মানা কৰাৰ পিছতো মানে সি এৰা নাই। নেৰে? নেৰে। এতিয়া ফাৰ্মাচী মানে একদম পূৰা মানে পূৰা আলমাৰি একদম মানে পূৰা দৱাই পূৰা মানে আছে। IC sir গৈছে, যাই পেলাই ফটোও মাৰিছে, তিন কাৰ্টনমান দৱাই আনিছে আৰু বহুত দৱাই বৰ্তমানে বাকী আছে ঘৰত, পিছত আনিব কৈছে। চেম্বাৰ বনাই থৈ লৈ লৈছে নেকি? চেম্বাৰ বনোৱাৰ নিচিনাই মানে পূৰা তিনিটা আলমাৰি আছে তাৰ, খালি দৱাইৰ বৰ্তমানে। এতিয়া আপোনালোকে দিম, SP অফিচতো দিম, ডাঙৰ থানাতো দিম বৰ্তমানে। মানুহটো মৰিব পাৰে। মোৰ ফালৰ পৰা এইটো ক'ব বিচাৰোঁ যে ভৱিষ্যত যে কিবা এটা ডাঙৰ ঘটনাই নহওক আৰু। যদি কিবা সি ট্ৰিটমেণ্ট দিয়াৰ সময়ত যে কিবা ঘটনা হৈ যায়, তেনেহ'লেতো তাৰ ঘৰ বাৰী চবে জ্বলাই ল'লে হয়, পাব্লিকতেতো কিবা এটা এটেক কৰিলে হয় তাক। এইটো কাৰণে একফালৰ পৰা ধৰা খাইছে, ভালে মোৰ ফালৰ পৰা এইটো। মানে আৰু ভালকে তাৰমানে আমাৰ পুলিচ ফালৰ পৰাতো ভালকে চালে হ'ল আৰু সিহঁতক যে ইলিগেল যে চলাইছে, তেতিয়া ভৱিষ্যত যে ডাঙৰ ঘটনা নহওক আৰু এইটোৱে। মানে চাৰ্টিফিকেট টাৰ্টিফিকেট? চাৰ্টিফিকেট একোৱে নাই। এতিয়া সুধিলেওতো গম পাব এই ল'ৰাৰ কাৰণে। এনেইতো আমি জানিছোঁ যে তাৰ হাতত একো চাৰ্টিফিকেট নাই, পাৰ্মিশ্যন একো নাই। ঘৰত চেম্বাৰ নিচিনা বনাই লৈছিলে নেকি? এনেকেই হৈছে আৰু এনেকে হিচাপ আৰু। এতিয়া আপোনালোকৰ VDP? হয়, আমাৰ ফালৰ পৰাই দিছে, VDP ফালৰ পৰা। তা আমাৰ গাঁও ভিতৰতো ডাঙৰ ঘটনা নহওক আৰু। যদি কিবা যে ঘটনা যে হয়, তেনেহ'লেতো পাব্লিকে তাক এটেক কৰিব না। একফালৰ পৰাতো সি নিজৰ ছেফটিৰ কাৰণে ভালে কথা। এইটোৱে ক'ব বিচাৰিছোঁ। আব্দুল লতিফ। Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklong.